Kwezi watukufu, handani kabla nidjandisa ye direct yahangu usiku wa leo unu, ngamtsoni samaha, ukana ngamdjo andisa ha mukadima wa shiarabu. Ukana wo mukadima wa shiarabu uwo, ngamdjo andisa hasibabu kaya si mesilamu handani, ngaridjuwa ukaya haina ndrongoo zontsi pia lazima rishukuriye, hau riombe Mwenyezi Mungu, hau rishukuriye Mungu, eze mekao ndo yarirenda, yatsongezeka heni ndrongoo rizambao pvanu, ngarizambao ha Mwenyezi Mungu na mtrume. Pvo nge usiku wa leo unu ngamdjo fanya taratibu nindjiye harumwa sujet ikao riwono mafoto yatsambaziwa. Ngapvo wandru wadjo amba ukana pvanu kamwandza mwone mba ndrongoo, sha ngamwonao ukana haina ndrongoo zahusu mndru ko nge contre na Azali. Lazima wandru wahahe woheya pvanu waonesa, hau wandru wahao woheya pvanu waonesa. Pvo nge ngamdjo ndjiya pvanu usiku wa leo unu, salamu zuki wangu Ali Taufiki. Ngamdjo ndjiya pvanu usiku wa leo unu, haye mada yokana riwono mafoto yarandihwa harumwa ze réseaux sociaux, riwono Djamada Shamfi, riwono mtukufu watru Juju Omar. Ngamdjo ndjiya mbapvi husu wazee wahatru, hau mazuki watru, ikao ndo rawaono usiku wa djana, wamdjulihaniha wamba ukana hwenda harumwa voti. Izo ndeze mada mbili zanimisa pvanu. Sha tsimwambiyani watukufu yoka mi tsi ndo ha pvanu nedja na mukadima wa shiarabu. Sha holiho, nde mada ya mwando ndjo kandza nindjiye pvanu yahusu Djae Hamada Shamfi, ikao ngaladhimu ripvire mbapvi ronese mbapvi wo uungu, na ila namna ya humyeshi wahatru kesi mesilamu. Tsitsauziza usiku wa leo unu nishukuriye Mwenyezi Mungu na mtrume. Iyo nde mana ikao omwandoni ngamdjo andisa mukadima wa shiarabu, ritsidjwelewa nayi, be shikomori shahatru. Eka ya mndru hembi pvanu ngurongoa, handisa ha shizungu, hau handisa shiarabu, hau ha shingereza, baadhwi ya wandru wahele ukana pvala ula ustaarabu. Pvanu ngwandzo waronese uka hasomo, pvanu ngwandzo waronese uka udjo soma, pvanu ngwandzo waronese, na sudja pvanu rongoa shingazidja shahatru, shikomori shahatru, ili rielewe sontsi pia, uka ngaridjo uka ngarongozao wa Komori. Epvo nge mimi, usiku wa leo unu, ngamdjo andisa mukadima wa shiarabu, nge na aborder e sujet hangu, watukufu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي أرسل رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فجعله رحمة للعالمين، وداعيا لله عز وجل بإذنه وسراجا منيرا، وهو الأسوة الحسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، وأشهد أن سيدنا ومولانا وقدوتنا محمد عبده ورسوله، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. Watukufu, أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, tsauziza usiku wa leo unu rishukuriye Mwenyezi Mungu, ikao nde yaripvesheya mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, ikao hadja haritowa harumwa hidza, haripveha harumwa weu. Yaani, tsina utso shida nkentsi ndo tafsiri ha ndzima, sha pvo tsikandza nonese ukana Mwenyezi Mungu mwinyi uradiha ze mbingu, ikao ngumiliki hena mba ndrongoo ntsi pia, yarereya mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, tsitsauziza usiku wa leo nishukuriye Mwenyezi Mungu, ikao nde yaripvesheya mtrume, swallallahu alayhi wa sallama, he makaulu riyambao pvanu, ngariyambao ha sababu mtrume pvo yambwa ni Mwenyezi Mungu, yapvehwa ni Mwenyezi Mungu, ili yadje yariokowe, yarinike makalima, ikao ngaridjo yamba rina risala. Watukufu, riwono mafoto, ikao mafoto yayo, riwono Djae Hamada Shamfi, yaani waziri Djae Hamada Shamfi, hakantsi hamwa chaise roulante, yaani wandru ngwa babu hao, wakazwa neze valizi, tsiwono mwana mama Hassan Gosatweri, ikao ngamumshukuriyo ka hatabiha, yoka yaone ndrongoo hama ndazila, hazamba, hafanya direct, hazamba, lazima niunganye mwanama, harumwa makaulu yayo, riwono mbapvi Juju Omar, yokana Juju Omar pvahe, hakantsi harumwa redubis, wandru wandi wamrenge mafoto, ntsudjuwa ila ngiyo na tafsiri nini, tsiono kana lazima si wa Komori mesilamu, lazima ra aborder sujet hama ndiyo. Watukufu, ngaridjuwa ukana Mtrume swallallahu alayhi wa sallama harambiya ukaya, لا تظهر الشماتة لأخيك فيرحمه الله ويبتليك. Mndru kadjotesheya mwanadamu, haina namna mwanadamu yaliyo, ka ngami rewe, eka ngami mwade, eka ngami nefeli, eka ngami na mesha mayi, mndru kadjotesheya mwanadamu. Ukaya, e hadithi yoneso ukana, ekaya wewe, hwende ngotsesheyo mwanadamu ka nge mwade, hau ngotsesheyo mwanadamu ka nge irewe, hau ngotsesheyo mwanadamu ka nge, Katsi hama mwana, katsi hama ndasi wanadamu, ena mna renshiyo, kangumtsesho ha tabu, bahi Mnyezi Mungu, yo udjuwa harenge, ani, shila hidwa, utsengeza wo utsehao he mdru ola, Mnyezi Mungu hauredjeza we wambo ngawe mnono, we wambo ngawe na nkili. Rikado tsesha mwanadamu. Sisi mesilamu, wandru ukana baraka. Kapvatsi mdru mkomori usiku wa leo unu, yatso udjuwa ukana ngaladhimu wende ratsanganye pvwadzima, riswali djumwa, rishe zambwa wene hatwibu. Ili, ani, zila mbi, hau yala mapoto, ikao riyafanya harumwa ula mfumo, ili riyabadili, ribaliye mwendo mwema. Ridjantsu kana, leo ngaridjo pvanu heni wakati ngaridjilapvizao, ngaridjideyao, ngaridao ungu, yokana uwade ula wa Mnyezi Mungu, uwade ula mwanadamu tsi ndo utiyo mdru uwade. Sha pvala Mnyezi Mungu ndo utiyo mdru wo uwade ula. Ndo wambo ye shumbe shinu kanga shiko muwade. Ndo hambiyo kanga udjofa leo, ndo wambo kadjao, watukufu. Riwono rika harumwa bwana inu. Rienshi sina wandru wendji pvanu, waka pvanu waka bangaza ndo nayi. Waka ulapviza, watsuka ulapviza, wakamba djao, e Mnyezi Mungu afanya, wandru wao bandhi hao, ribali awaili pvanu, ruwatra mwa makiasi, ruwapveha Komori, wende wadzihwa. Ehe, ye mifano hama ndiyo, yo ndo ndjuko djantseshe mdru yahafa. Mifano hama ndiyo, ndo ndjuko djantseshe mdru ulerewe. Ye karidjadunge e bwana inu rantsi 2019, karitsina walo zirewe walo mwendani. Iyo tsi nde façon yokana rirumiye, salam mwanama mtukufu Hassan Négociateur. Iyo tsi nde mifano yaka ladhimu rirumiye, rirenge, ridwambo kana pvanu dja Hamada Shafi waziri, dja Hamada Shafi, tsola nge irewe hakantsi. Watukufu, karirantsi. Zenu ngwizoni wakati ngarizambao pvanu ngaziko adjala hatru, relapviziwa pvanu rambwa si wababufu. Rambwa ngarimo pvanu za barindrini. Sha nga pvanu ngoko karina udjuwa leo rizipvuliliye, riwone namna inu, ukana mimi, ntsu amini ukana ngapvo mdru usutene Azali. Hau mdru ulo harumwa e côté hatru, yadjwishiya mdru wa daula haki harendehe irewe, hau hafu, mdru yatsehe. Yoka heni mwanadamu ulone yankili hozeloni, ngole ukana hotseshe ya mdru, ketsi maswilaha, yoka tsi mwambiyani, لا تظهر الشماتة لأخيك، فيرحمه الله ويبتليك. Mdru kado tseshe ya mdru, ngodjo tseshe ya mdru ka wenge mwade, we hafu, wenge na mwendo wa djau. Mnyezi Mungu aritourne yarenge, zenu kozila yahunike. Ngapvo hata aya yaronesa, ka عسى أن تحبوا شيئا. Wakati mdru udjo handza ndrongoo, zinu mzandzao, عسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Ngapvo wakati ngamdjo handza ze ndrongoo zinu, na shila shari shahanyu. وعسى أن تكرهوا شيئا, na wakati ngamdjo handza, ngamdjo uyenga ze ndrongoo zinu, mzireme mwambe kamtsuzandza, وهو خير لكم. Na ila heri yahanyu. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ya Mnyezi Mungu ndo udjuo, si karitsudjuwa, mbano kwesi wanadamu. Ritsitsesheyane ha uwade. Mdru atsudjamba leo ngutowa mawaidha, si mesilamu. Kapvatsi mdru mkomori ke kadjibiwa, yawone ndrongo, yawone mdru yashelezwa ha Mungu. Na si mapoto maruvu. Kodjuko dja pvanu yambo kana mimi randzi ntsu nazalwa, ntsina madhambi nafanya. Randzi ntsu nazalwa mimi mrahafu. Randzi ntsu nazalwa ndjaparo kosa mdru, o kapvatsi djo dja pvanu, yambele mbe. Sontsi piya ngamono kana ngapvo wadja pvanu, weshelezwa zikabwa zahao. Bwana mshe waho ye djau, uparo fe ndjau, we djau, we husisi, si wanadamu. Ye udjo amba ngutsesho mdru kutsodzitsesheya. Ukaya, kuno udjo amba kanga mi mwi, alors que si wanadamu si makosa maruvu ngapvo zambi wafanya pvaho. Yapvo ntsuono kana, leo mdru kudjigerehere, yatseshe mwananya, hau wade, hau yatseshe mwananya, oka mdru hafu, watukufu. Epvanu leo, mdru dja jujumali. Ngapvo wandru wahakikisha, wambo kana pvanu wainge la rinyo, inde mana rimrenga ule foto zindza kweli, lintsi la hale. Alors, apvaha nge la rinyo, hende vacances, hende iho. Ile ngiyo le tafsiri hindri. Hakantsi harumwa arrêt de bus. Ehe, ye ndopvi hunu mtukufu lo hunu tsukantsi harumwa arrêt de bus. Juge rais. Juge waziri. Ula juge. Hende vacances, hakantsi harumwa arrêt de bus. Juzi pvanu, ritsoka sina mze wahatru, Mwenyezi Mungu adjumuhifadhi, mwantsi na mwatahale, mze wahatru, ancien gouverneur Abdul Wahab, ritsoka sina i brevet national, hadja pvala hulumba hindru hende mindru, darungele pisi enza, eza menya dazi, iharende, katsina pouvoir hunu. Juge Umari katsina pouvoir la rinyo. Ngamandzo ya balwa ni sécurité, ye zabari hindri. Yapvo ntsuzono kana, yo ngiyo na tafsiri. Na pvo ngapvo baadhwi wananyasi wamba ukana wandru wanu, ngedjo kiri waparise pvahanu riwauwe. Na rirentsi makalima manda yayo. Ba ngamwonao uka ngasi pvanu, nga wandru walo pvanu warema wezi inu, wambo ka ngiyo mbi, no ngwendo Komori wehidja, no ngwaremao, ngapvo walo sur place, warema wezi inu, wamba uka kadha, no kungo yapvo kwadja zingarwa. Zinu ngizo nganyi ngamzionao, ngapvo walo Komori waremao. Iyo tsi ndrongoo idjo ritsongeza, yeka leo ridjo amba ukana ngariesheyanao ukana mdjo parisa mdru ola, ni muwe, ngasi manga, emakaulu yanu riambao, ze famiyi zahatru ngwaonao, owakomori ngwaonao, ngasi manga, hwambe mdru oyi ngaridjo mparisa rimuwe. Wanadamu piya weshiya, emdru ola hadja holwaya, hudja hutsaha waka wende watowa le kaulu. Ngudjo kodjeleza dje? Ngudjo kamba kana pvala djau, na uhusa huzamba. Wenge naresheleye wo ungu. Baba nuzenu ngomwa emifano mwairenga, yoka wenge mwade, woyi harende herewe, woyi hone harumwa rdopisi, iyo ketsina maana, ketsina namna ritolea faida, harumwa ila namna ho Wakomori walindao. Wakomori kamna za mwangaliye, handza nindjia mwe mada mbili, ntsilatse wakati, sisi wasi, baadhwi yahatru rirema wezi inu, si nde rifisidishao, si nde riredjeza wentsi dingoni. Yokana pvwaka référendum, owandru wanu waheya wamba kakwana hwenda, idje ifanyishiha. Toujours ngwaparo Wakomori na mdje. Wakomori baadhwi yahawo wawadungu, wadja pvafanyishiha assises, karitsuhenda. Ila ya ndrabo, kena ukubaliwa, wandru wende, ifanyishiha, waridi wadja, nge ladhimu rimtowe, ngaridjo mtowe ntsu ya pvili, ribaki. Ridja tsa inu ngendwa en 2024. Kapvatsi voti karina hwenda. Enye. Tsisha mze wangu mze Shabani havuriza kaulu leo. Ko bese ndo pvanu naishiya. Hamba ukaya. Hakabo kana mrentsi mtsambe ndrabo. Yokana ngapvo mawaziri wanu ne maraisi, ne raisi wahe daula. Ngudjo midjini hanyu ye swali. Ndo kamdja shinda mwamziya. Yapvo kodjo hamba kamaudu. Ngamdjo kwenda mwaziye kiesi litsindje midjini hanyu. Yapvo ngamwambo Wakomori ndrabo. Wakomori ngwaelewao. Emana mtapala wa hindri, watukufu. Emana mimi, mwana hanyu, niwona uka ngamtapalao, ndo kana tsiparo djama ntsizamba, yaukana, raili mmenye ze parti politique zahanyu, ladhima ngamdjo utapala. Oka kamna undra mbaru pvopvira. Yo kamdjo amba pvanga mdru mwa programme mto mdru mdzima, kamtsoelewana, heni mdru ngazwa ke raisi. Mdjo amba kana leo ngamdjo mwatsanganyihe pvwadzima, mwambe ngamdjo mwashinda ne Mwazali, mmenye ze parti zahanyu, kamtsi pvwadzima. Yo nde mana apvaha mwakausha Mwinyi Baraka, yoka Mwinyi Baraka helewa, hagarde parti yahe. Yo nde mana mwamkaushiya, yoka nyinyi, mwono hama pvala ngamwendao, harumwa msadjadja, kamdja fikiri. Mmenye ze parti, parti Juwa tsaila, na mnambiye ka parti Juwa, wadjo shinda kentsa pvaha watowe mdru mdzima. Kwadjadjo shinda. Ka Hamada Mahamudu ngwandzo yake raisi, ngapvo wasa wandzo wake djau, ngapvo wasa wandzo wake djau, heni mdru ngutso amba ndo wani lo Sambi. Yapvo e parti yo yo, kena uparo shinda, be ngwapvaha Azali hatolwa. Wambwa ngana na madjibu afanyihwa voti. Bahi wadjo wana nkode. Yoka e parti yahawo waidabwanya, ze parti politique zahawo wazimenye, watawa wadja hunu. Ze parti za Hassani Hamadi, ze parti Ridja, ze parti wao piya. Ngamwonao hindri. Bese mbapvi, mna tone, siwishiya mbapvi parti Orange. Na yo ngarishiya uka ngedjo henda mwe ze élection. Yapvo Wakomori kwana hwelewa ukana, pvala mrambiyo mdja mkantsi pvala djana, mwambe ukana kapvatsi voti, kapvatsi djau, Wakomori welewe. Kale kaulu nda lawilo, iladhimu ike pvwake stratégie ndrwadjina. Mparane, mdje mredjei pvala, nimwambe heni mdru, naredjei ye parti yahahe, yandise utowe barnamaji yahahe. Oka ze voti ngazidjo urewa. Ngamwambao ukana, sha yo bure be ngwarende, yoka ngutsonda ranga djinika, yoka nyinyi kamtsukiri ndo mwakantsi, pvwadzima nyi naye, mwadjuwa uka ngamfanyo, ngamhonso condition, yokana haina bureau de vote, ngapvako mdru wa parti pvanu. Na dja, zo za barindri, mdjo djuwa mwende, yo nde ntsi yahanyu, ntsuamini uka djuko mziyani, yokana pvatsike, haina pvahanu pvaka pvamana wa parti yapvo. Ngezi djeri zidubaka harumwa e CENI na imo, karitsudjuwa. Sha ze ndrongoo zo piya mzishililiya. Ngamwambo tsi ngedwe nayi. Ngamwambo tsiono mdru juzi pvanu. Yamba yaukana Azali kadjaonana ne raisi wa Tanzanie, kantsoshela nayi. Zila ndrabo. Kanoka président wahe Union Africaine. Zila ndrabo kadjaonana naye. Zirasimishiha. Yo katsi ale yapvo ngondo ya kentsi. Eba nkaritsudjoka djumwa tsodwanda madhwamana hatru. Mwe ivankili mwasoma mwarumishiha. Mtsododja mweri hada mwera manabo. Hainu siku. Zila ndrabo, zila djau, zila kadha. Eba nu, eba ngamdjo paro nambiya ukweli ndi. Ega mwana uke solution ndo kada kapvatsi voti, kamtsoenda? E solution ngwendao. Randisa randzi 2019. Sasi pvanu apvasa inu ngarendo 2024, ngasi 2023. Yapvo si tsodjo kadjumwa tsodo amba katsi raisi, katsi raisi, no ulemengu wahenda. Katsi raisi, no ulemengu wahenda. Katsi raisi 2024 yadje. Katsi raisi 2025 yadje. E yapvo dje. Kapvatsi solution. Yo kama dhwamana mkentsi mwiva nkili mwone kana, naritsengele bani hatru rashindane. Ze parti zatru naziredjei zakentsi, zitwaliye zibali mipango zini kwa Komori. Rende rashindane naye. Kapvatsi namna yo karishinde rihundre namna ya upvira mwanu kwa mada inu. Sha ndo tsoka mwende pvala mwa mtsodo djapviza. Henu suku mwetowa dua. Mngu nangamize. Bado dua na hanyu. Mngu nawangamize. Wafu, ehe. E pvanu apvaha ika mwareme dua wafu. Wontsi pia wafu. Pvanu mana leo mshindano nyi na wandru. Ndapvo walo na mo walo yapvo. Kodjo dja pvanu ambe nguhimo pvanu ashindana Said, na mze wahatru Said Hassan na Said Hashimu. Wo hafu. Sha ngamdjo shindana nyi mlo na mo. Lewe mana mnifanya wo commentaire pvanu mrande, ndapvo mlo na mo. She katsifu, haundja buwa pvanu nafanya direct, kuno djo nifanya commentaire. Ewe nge naritsidjomba namna karife, naritsidjomba namna kariye useane. Yokana ya kuno djo ngo upvanu na ndopvi. Pvale mana pvwa hantso wa Coupe du Monde, ndapvo kaza kipungizwa zindji, we ngudjo ndari ashindane no yamshinde, sheka kapvatsi kipu pvala kaye kipu ilo wapvo ndzima, yapvo bahi, yapvo kapvidjoka Coupe du Monde, kapvidjoka Coupe d'Afrique, kapvidjoka tahiru, kapvidjo paro ka tournoi, sha pvane mana rema na hupvanu rishinda nao, ndapvo rilo na mo. Na sile djimbo la twaifa lahatru lirongowa, lamba si damu ndzima, si dini ndzima, si wadzima. Yapvo lazima riremane, lazima rishindane, na rantso toto. Yotsokana ni wakati ritsodo dja pvanu, irambila na makalima, yokana hama mdru atsawe mwananya yafe. Baba neka mwananya ho hafu, ngodjo djundra weche, kuna kudjo ngwambo dje, kuna kudjo ushindana na ndopvi, kuna kudjo ufanya programu. Yoka inu yofanywa wanadamu. Lazima karina udjuwa hwenda ha mdru mdzima, wandru wakana baraka. Rinikwe mifano iyo, mwanadamu akaudja duniani pvanu, hanikwa mashisho mayili, hanikwa matso mayili. Ba hatembuwa, hadjodjo utowa dodjo dzima, harinika mayili, harinika mihono miyili, harinika mindru miyili. Inu ili zike mfano, yokana karina uparo shinda, rifanye ndrongo pvatsina ukana, wandru waka wayili. Hadja na mdrume na mdrumshe, wao wayili. Hadjodjo djuwa na mdru mdzima. Yadjeliye mdru mdzima ula ndo zaya. Sha hamba na pvwake wayili. Wo mfano. Yoke eka leo Azali nge pvala, pvala lazima pvwake wasaya. Yado amba tsi djau. Yado amba ngam contre zinu. Sha tsi ndo upurisa, ramba apvo kapvatsi, ridjeliye mdru ndzima. Yapvo karishinda nono ungu. Pvenge wazee wahatru, mazuki watru, nge ladhimu mwelewe upande uwo, tsi karina ulemewa udja pvanu rerongowa. Ngapvwadjo amba pvanu nyi kamna zofanya, sha ezofanya ngarifanyao, sha Mungu ndo mba hazina roha kabula, hadja pvanu hadje mi harongowa, ndizo ratsauziza. Wewe ka uka mdru wa direct, utsudjuwa kama ze direct. Sha pvo eka ngwa uno ka ntsina zofanya, pvo kapvana kuzifanya upvaho. Kakusufanya direct, yapvo hende mpirani, yapvo hende pvo bangweni, yapvo kutsina zofanya, ba hende pvo bangweni, yapvo kutsina zofanya, ba hende mpirani, yapvo kutsina zofanya, ba hende msirini, yapvo kutsina, eni mdru ngena shahahe. Yapvo mana wono katsina zofanya, ndo ka wengo ni wono pvanu nadi, ne sha pvane rongowa. Sha pvane lawa pvanu ngamina zofanya. Ngamdjo rohana one wandzani wangu, ngamdjo lala nivumwe, ngamdjo angalia télé, ngamina zindji za ufanya. Djenu kapvatsi ndi hazi nitsidja. Narirentsi wana akili watiti. Narirentsi otsodo kane mdru atsodo ipviwa. Ye rabi habaru no mwananya pvanu contre zo mwananya hambao. Zinu nambao zi contre. Wambe no, pvanu wale ka wamba dja ungona haki, wonese. Yoka ntsuamini ukarende pvala, hata mwono wao, waka mdzadze hatru pvala Mngu udjo mbariki, hamba Mngu nandzi yapvenuwe, ye mdru lono unafiki harumwa le tengwe linu, yapvo wo wadjelewa, yoka ngapvo unafiki pvo hari. Na si ngaraamini uka 2024, baadhwi ya wandru waka pvala ngwadjo henda mwa ze élections, yapvo kamtsona kangana milano ndrabo, bo Komori. Yapvo ntsi ngedjo kwa vaseji. Yapvo ntsi ngedjo lawa mweze tabu dji. Na nyi ngamwonao ukana pvanu opposant, uyo usaidia. Opposant eka ngapvo tabu harumwa entsi, yo usaidia. Mfano, riwono ukana juzi, bo Mnyezi Mungu ngudjo rihifadhwi, ye ntsi ya Mitsamihuli hwenda hunu, hau ye Komori kamili, shaura wana Mitsamihuli, ani, emidji yambwa, pvwari wo upepvo ula ne madji yala yadanganya. E sirikali wende wakaona namwe le baraza la mawaziri, wamba ngwandzo ware dzitso, wangalie namna wadjo undra shawiri pvala. Ema opposant waheya pvanu warongowa le kalima lila. Wakarongowa djana. Wamba ukana pvanu ye ntsi ya Mitsamihuli, ye madji yala pvanu ngarifanyao, na rawadjo habari. Eba ni ladhimu risaidie ndri, wafanya ndrongo djizo. Sha ngo harumwa hindri, voti. Karina hwenda. Pvandjau. Ukana si wasarele ukana, pvala yezi Komori ila ma séjour. Ila mamdru lo Farantsa pvanu lo na séjour. Yo henda hata ihisa. Baika ihisa kudja tiniwa mdru tso kamba mwade. Mdru tso ko ndziani. Mkakana twamaya, mdru tso lo, tso kadjau. Kuna kodjo pashia, kuna kodjo fanya hazi. Lande hele zezi zila. Na mwangalie, heni mdru yaka harumwa ezi, heni mdru yarumisha harumwa ezi ila. Basi ka haroha katsurumishiha. Ngo mdjini, yetso kerewe. Hawatso dwa makalima batwala. Ila nde heli ya hena mdru ulo na ezi Komori. E fasiri ya pvala hindri. Ndo kana e tafsiri ya pvala sisi hemba marifa ripvembeyao. Ila ngeno se utafsiri yo kana, pvala wala wandru wondo wadjitumie. Wala wandru wandzo waenshi harumwa raha. Sha wala tsi wandru wondo pvala ho wa Komori. Ridjoka rizono zindji. Mfano za hundru wa Komori ze corona, ezidjiriyo Komori. E wanu madhwamana wandzo warume maudu. Wafanya ndrongo hindri, wasaidia hindri, fikira, mapesa, nvuu, hindri. Sha ini sawa ha pvanu, waremano na Azali ya rohe. Ili wadjudju ndjia pvao, kashi nshiunga, halafu eshiunga shinu lazima pvanu wado ndjia no roha. Wenge umtsango wahangu na kadha nutsange yapvo. Ndo ka wafanye tartibu waredjei hamwe ze parti politique zahao. Izo ndizo Wakomori watsahao. Na mredjei hamwe ze parti politique zahanyu. Mtsambe kapvatsi voti. Be izo mzamba, mzamba. Mwamba kapvatsi assises ifanyishiha. Kapvatsi référendum ifanyishiha. Sa inu ngaradwa 2024 mtsidhulumu Wakomori. Be sha ishilio ngashirohao, Wakomori wona twamaya ya hanyu madhwamana, ikao ndo mlo pvo dju mtsoro mpira. Ika rugwara mpira, ye joueur ulo pvala, ba handru dwangale réserve, kudja koza, ngawe prêt. Shele djo koza pvo hari pvala dja wandru wadja badili. Yapvo kena ukiri, mritsindze twamaya, baze wahatru. Djelu ka ngarelewa uke Komori ntsi ya hanyu anyishe. Djelu ke kale umtraka hari mwamba kamtsole mweze voti. Badi ngedjo ukiri Mwali na Ndzuwani zirewa. Wakubali ngadjo validewa. Yapvo zo mwahundra hindri. Ngamdjo rudi tsena mdje mkentsi en 2024 mdamba. Kana haswili 2030. Yapvo karitsudjo ke heliyo. Hena hali wazee wahatru. Wenge, yo nde direct, ndjaka mle, kanga mina mna wakati mshashi, yo nde direct yanimisa pvanu usiku wa leo unu. Tsikandani pvire ha ufupvi, ntsilatse wakati, ntsimtabisheni, sha nitsange ze fikira zangu, husu suala yaho, wazee wahatru, mazuki watru, wakaurongoa usiku wa djana. Waishiliye fikira ya mzee wangu, mzee Shabani, yoka honesa leo, ya ukaya, ntsidje mwamba ndrabo, ba mmono kana, Yusuf Mohamed Bwana, hutsoka mkazi kudja kandza Azali yadja swali iho, no hadja haswali. Yapvo kuno djo rambia ndrabo ka maudu, kama nodja kiesi mkazi, maudu ze voti dja kazirewa, le kiesi lende, zirewa, urudi tsena mtsudjwa ngudjo kudja amba Komori ndrongo ndrini. Na mredjei ze parti politique zahanyu, mwakentsi mrifangile barnamaji, mronese, ze tabu zirema uyentsi, izo mdjo dja mbadili yentsi, mwende mwashindane mwananyanyi. Mrentsi bahenu siku nyiswa ba kamna hwenda, no nyitso henda. Mwono ze hema député, ntsudjo dja le mdja mbala renge wandru hahe, na mwende, bende ntsi ya hanyu mwahadisi, mkentsi mwangalie shawiri shofanya. Kanga mwonao ke solution, ushandje ze tabu zinu, na ubadili ze ndrongo zinu, ngamwonao kanga mdjo shinda, mdje mzitowe, be mana muhimu tsi ndo kana, ya rohe mwende. Ye Mkomori, umuhimu wahe tsi ndo kana ya rohe. She Mkomori, umuhimu wahahe, ze tabu mwabongizo, o mavudhwamana mwabongu nguo, sha, eke ngamdjo shinda mwa ubadilishe, yo ndo pvanu Mkomori yatsahao, yapvo izo ngadjo hudje kamredjei, mwende mkantsi mdjipanga, mlekeza ze parti politique zahanyu, maudu ya 2024, mdje mkapvadzima ne mwananyanyi, muhundru tartibu, mbili, mde mfanye, eka muhundru ndizo, eka kamdja hundra, yapvo ndizo, sha tsi ndo kana, na rombe dua, ridomba dua zo hapviza, na riso ndziani, ba iyo ketsina namna, tsiwono mwana majeni yakarongoao. Hamba ke ketsu ladhimu rilinde hata 2024, nge ladhimu riso ndziani kabula. Pvanu ze tabu zinu ngani wanu pia ngwazisanteo, she pvanu ngamso ndziani kabula, ye barnamaji mwaribelea ndayi. Ye mdru mwona uka ngudjo shinda dja hentsi amani, yalekeze ze tabu zilo mwe ntsi yatreze pare, yaritine metro, yafendja urudwera mendru henu siku rehila, ye mdru wonge ndahu. Harongowa, haronesa barnamaji. Haronesa wowoni wahahe. Nge ndahu. Yapvo yetsi faso kana naritsoso ndziani. Nge ladhimu mdjipange, nyi Wakomori, Ze parti politique zanyu mziredjeyi, ba mweseye Front Commun na tsidji Comrade, no zéro pia. Mwono, yokana omwiso, ziredjeyi, yokana mkautsimbuliyani mali, wandru madhwamana wakautsimbuliyana, tsunika dwe sahero, tsufenja, twabiya mbi hata zitsongeza, kwatsina matsodja wanu wadorirongoza. Wenge naredjeyi dingoni, mwakentsi, mwangaliye ze parti politique zahanyu, mwone namna mdjoshinda mfanye, kanga mwona uka ze tabu zirema wentsi, ngizo sababu, kanga ridjo pvanu relahulwa, maudu, ze ndrongoo izo, be serike hama, ni rudo lauliyana, ritsudo mana, hini mrake makini kangufanyo mba hazi, hini mrake makini kangudjodjo lahuwa kana ufungwa, kapvatsi dictature, hini mndru ngudjodjo ambezo kana ufungwa, hini mndru ngudjo renga mzinga nde arime mwananya, hini mndru ngudjo kadjau, kanga mwono kaya, izo pia ngamdjodjo zibuliya, no pvatsike dictature, ani, owandru wahibao mwaziye, pvatsike mndru djo hiba, ze nyumba zivundziwa, wo zitsivundziwa, heni mndru afanye hazi, ze ndrongoo izo namkentsi mdjipange, mdje mritowe, ba rilemewa. Kanga mwona kamwe hidja, owanaume wadjirendo wandru washe, ngamdjoshinda mdje mwaredjeze wandru waume, e mdrumshe djirendo mdrumme, ngamdjoshinda mumredjeze yake mdrumshe, na mpveze haraka ba ngarimtsahaoni. Wade hukane baraka, izo ndizo mwana mkomori yatsahao. Sha mwana mkomori katsi pvanu, yotsokana na tsodo parana, henu siku katsi raisi, kapvana uka voti, ihalemewa, heni mreto wa ntsi, heni makalima shingazidja shihale, repulila maseho retseha. Yekena uripve hapva hanu. She idjo uripve hapva hanu, ndapvo mwona uka yentsi ngiyo ngedwe nayi, ngamwona uka na kadha wa kadha wa kadha katsuhenda, namwakentsi, mredjeyi ze parti politique zahanyu, mdje mrinike barnamaji ba ngaridjo humvotini, kanga mdjo ushinda. Wakomori ngwadjo humvotini, ngwadjo humdungani. Sha pvanu leo mana mkomori atsudjo mdungani, mde mdanganya ze parti politique zanyu pia ni mndru ngwandzo ake raisi. Mwinyi Baraka helewa, habaki ne parti yahe, henu siku ngu paro parti yahe weshinda, werongozao. Izabaki ndo kana riwalinde warinike barnamaji. Sha tsi ndo kana wado amba Azali nalawe. Sha na warinike barnamaji. Ze ndrongoo waziona wezindwe nayi harumwa entsi, kangwadjo ushinda, wazitowe, wa wakomori wado kane twamaya. Hondo pvanu wakomori waliyo, sha tsi ndo ka kapvatsi voti, kapvatsi assises, kapvatsi référendum, nazo zefanyiwa henu wakati. Be ngwa ngaridjo hundra wandru, lawa yapvo, bo djau, wambe zo wandzao, mndru nambe heni wono maswilaha. Mi uzamba nadi, yokana pvanu mwanadamu kodjo kolale na mndru. Pvanu heni ndrongoo nzambo pvanu ngamdjangadje wa miche. Yapvo rizo, ra izo nahamba, ra izo ndjo handziha, izo mi nde djuko uzisiwa, heni mndru ngulalo pvahanu pvwahaye she, riwono, hena usiku ngapvwanyanyasi walo yapvo, watsimbo malindi, welala, wenesa, yoka ndo pvahanu mndru adjo kolala, yo ketsina tajiri, ketsina maskini, ketsina ulo na nvu, ketsina utsona nvu, ngaridjo ulala yapvo. Eka mndru ngono ukana, ye haki yahahe, ndo ka mndru aye, yapve yapvehe, ndo ka mndru ayalahwe mndru, ndo ka mndru apve mndru sheo, yo nde haki yahahe, mndru natsodja ntsiza pvoko, haina mndru ngendo mwiso hahe, ngudjo balale buku lahahe, yawaswili Mnyezi Mungu, enda mbe zindizo nahamba, zindizo narenda, yahukumlwa, kodjo kobala mndru pvanu, kodjo kobala daula haki pvanu, kodjo kobala pouvoir pvanu. Haina mndru atsodjo bala izo yatuma, yedjo ha Mnyezi Mungu ena betsami. Epvo nge, kangarono kangari bakwa harumwa commentaire mada zinu. Ritsodola hulana, no pulana sheo, mi tsipvendze woyi, mi tsandza nimwone, na pvanu ho sikitifu, wala riwano nao, rilo pvanu rema na ufikira, wao henu siku ufanya direct yao. Kwadja paro amba bo mze, pvanu uko kulemewa. Sheka sisi ridja pvanu hene ntswara rurongowa, pvanu webese wo kwafanya hazi, wanu kwana zorenda, e pvanu wanu djau. E pvanu ngamwandzo rikenda, ngamwandzo ritsodo ambe zidjo humdjibiyani. Basi ngaridjo homa apvo, kari ntsu amini ukana, haina mndru ulo yapvo ngutsoandza nambe zidjo humdjibiya, nge ndreme kotsi antsi na ushinda. Ntsini ya nkili iyo, ado kana baraka. Ngamdjo hamba uka mi mwana mkomori. Mimi ngamwamini ukana, esha djo ntabisha, neka mndru adja ni bloquer direct hangu, ntsudjuwa nahamba. Sha holiho makaulu ngalawao, ngadjo upvira habari za Komori na iho. Mwone nge munde, ahlan wa sahlan, zidi ya sheikh, umuhimu mwishe zo nahamba, yo ndo muhimu hangu. Sha tsi ndo kana ri, leo mndru ashangaza bari mndru amba djawaa, huishiya izo nahamba, yo nde mana wanlahuwa, yo nde mana wanlapviza, huishiya izo mimi nahamba. Ewe nge watukufu, yo nde direct nakandza nifanye pvanu usiku wa leo unu, ndjaka mle, ndjawomba Mungu ndjeke ntsima nilwela sa wakati, sha tsidja pvanu direct ya mwando tsirongowa, e sujet ya mwando, dans sujet ya Djama Dashanfi. Wandru walo pvanu wamtseshe yaho, pvala nge mwade, pvala nge irewe, pvala kadha, hakantsi ewe, na pvo wazitiya wandru wadjo shinda weshele tsura zalo. Kwatsoshela Mungu. Haitiya hafu leo, eko tsuka nambe, huitiya huremwa. Pvanu mndru dungo remwa ni malezi. Hau mdru dungo remwa nuwa nda sukari. Hau mdru dungo huwa ere dehereu. Wedwa mba mfa, kamwade, ni mwanadamu, wa Mwenyezi Mungu. Pvenge mi usteha ku, nde mana kamtsandza nivumbuo, wanama rere manona, umu wasteha ku, kamdru djali ambassadeur, mu msteha ku nguzidjuo, kamitsipvendze yatabishiwa, mitsipvendze yarongolwa nayi, mitsipvendze yahundrwa ni marongo, heni ndrongo zahe pia mitso kandaye, no tsi mono hata le foto ilo. Zuki wangu ko mi wandza, kairuto le foto ilo, utaube yo tsi siasa, yapvo ngo ndo washindana no ungu. Yo nde mana nandjo pvande uwo. Rindji harumwa juge Umar, juge Umar hende vacances. Eza menya hindri, pvanu leo ndapvo yadja La Réunion. Eka yadja La Réunion leo. Eza bari, ye harende, hauwa mdru pvala, ye hafanya, rikapva sontsi pia rishemeza kangala dhamo, Sambi ya juge wo. Juge Umar nde nda mjuge. Wo mwana mkomori. Hajuge ndro, hajuge nayi. Yo nde yasome hazi. Ngudjuziswa ni Mwenyezi Mungu. Eza bari, ye harende. Iyo nde namna naona. E juge Umar mdru ngo nda mtsahamu weza bari nde. Bari hajuge kasamba fungwa. E bale kekende hampulilia. Yapvo ngapvo mwana Komori wadjo amba juge Umar hajuge nayi, bola hadhulumu wa Komori. Yapvo juge Umar ngudjo kaya, yapvo ngudjo kaya hama, nde kiswa, ani, nde kiswa yahe mdru ya bale mne nyama, yakonese mwanahe. Yambaliya wadungana, pvo wendao, wandru wala wo malaba, tso bale mne nyama, lo katsupashana ngono misafara, apvahize mwana. E mwana ule kana mastehi, ba hapashiya, harantsi mbaba he pvontsi, mbaba hapashiya pvulize mwana pvontsi. E mbaba ule kana rumbi hotso pasha harantsi mwana he pvontsi, e mbaba si pvontsi. Wapasha waili, wandru wala wo kwana rumbi hotso pasha mne nyama ula wamuwe, hashililiye mne nyama mba ngono, ende hela he duniya. Heni udjo fanya utsudjo amba tsi djau. Wenge, juge Umar, hajuge, hapvo ramba, nge ladhimu Sambi yajugewa, watukufu wa Komori, iyo nde sujet na indjiya pvanu, handani, tsi indjiya pvanu, tsonesa wazee wahangu, watukufu, wafanyao siasa, yoka namredjei idingoni, mwende mwakentsi, mredjeze parti politique zanyu, mwelewane, mtowe hene mdru, yatowe mdru mdzima, mrelehe fikira, mbale bari na madji, be zo ndizo randzao, sha tsi ndrongo karidjeri ndo karabano, ramlana ka, kapvatsi voti, kapvatsi djau, na zo zahenda, o wakati wahenda, rehuwa, ze sura zemenyeha, na mwangalie ze sura rakanazo, en 2019 hata pvaha, sha ngamna rende he mdru mbaye. Yapvo ntso hambiwa karaswili 2024, kwenda 2025, ngamdjo nyamiza. Yapvo kodjo amba ala mazuki wangu, watrende ya siasa rangu hale, bese ngaridjo ndo lapitali riwatsaha. Yapvo nge narike radhi, ritsambilane ndrabo, ritsidje ridjwambilana ndrabo, pvanu ritsatsaliana, riamini, yo uka nge ladhimu apvaha inu, rike hashiri hasontsi pia, risaidiye ye ntsi yahatru watukufu wa Komori. Edjo kuonekana, direct inu tsiandisa mukadima wa shiarabu. Yo muhimu. Ndo shukuri ya Mwenyezi Mungu, ikao Mwenyezi Mungu woyi, nde yapveha mtrume, ili yadje yarokowe, yaritowe harumwa hiza, yaripvehe harumwa nuru, yariokowe makaulu riambao, yariokowe ze afwalo rifanyao, yaridjaaliye, ili rende harumwa mwendo udjuka mwema, hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Yo nde mana ikao tsitrende, tsiandisa mukadima ula, la kadja konesa uvantara, kadja konesa kaula mandzo nene suka murongoa shiarabu, ngapvo wandru kotso dja pvanu warongoa shiarabu henu siku dja paro sha mdru yazamba, ngapvo kwa hata wandisa shizungu pvanu, yo nde heli mdru kutsauzo heli yaondo maswilaha, yafanye ye direct yahe. Watukufu wa Komori, ekaya tsirongoa nayi, harumwa e mafunvu mayili ikao ndo narongoa pvanu, ngamumtsaho ni samaha, ho windjini wahanyu, ndjadjo dja pvanu ndje nirongoe nayi, hau nisafihi mdru, hau na, sha tsifanya taratibu nirongoe he makaulo yahangu, heze fikira zahangu, anibushironi kheri, usiku wa leo, usiku wa djumwa, usiku wa baraka, Mwenyezi Mungu arinike za heri, yarisahilishe, rasi, re mabani hatru, ro wana, reze, e malaho yahatru, yarekebeshe maesha, yaribule mwaha wa nyumeni, kwa mwaha unu, rako djaisa kanga samwa, o mwezi wa mwando, yapvo, ladhima ritsire tsi odomba ze dua, ba katsi nyangu, o malahoni hatru katsi nyangu, hasontsi pia, ne mashaka, na djau, heni mdru nge hama tulwa marunguwa, kapvatsi ushindwa kantsi djau, heze problème eli zilio, Mungu yazisahilishe, yaribulie makhraja, insha Allah, watukufu wa Komori. Ewe nge, ngaridjo honana ma direct ya saya, o Mwenyezi Mungu adjo rantsi na mo, na udjaaliya, eka Mungu apvendze, ze parti politique zelewe, zelewe ukana, pvanu, e twamaya yahe mwana mkomori, nde ze parti ikao ngizo kinyume, no wawana wa yezi inu, uka wao, ndo wadjuo nde zendo nayi maudu, wadje wazirekebeshe ili ntsi hatru yenshi amani na maendeleo soni eka Mungu apvendze, watukufu wa Komori. Ngaridjo honana wakati wa saya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.